أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijriya 1000 tandaxate sine xasu kabundi sun xaso, lenki wa 23. Miladiya 2019 sine xasu karagandi, lenki wa 28. Suratul Mutaffifin, tunkanti, innal ladhina, haqiqa yemmu ŋa, yemmu kubenu, ajramu, i ga yango buru ɲaŋi. Kanu, i ɲa duna noxondi, minal ladhina, gelli yemmu ŋa, yemmu kubenu, amanu, i ga tonŋundi, yadhakuna, i ga soyiniya. Idan i jikku buru hanan pay kini ke. Ku yemmu benu hay kini ke, ku benu ga ra yango buru ɲaŋe ɲa, duna noxondi, i ɲi yemmu benu ga tonŋundi ti Allah subhanahu wa ta'ala ya, i ga ɲi hibe ɲani ya kendi soyenya. Makammo. Idan nan tuwaxu na Allah ti. Ko sunna gume, wa hakada, an ke me ga ta an na sunna ɲa wutu, an telemono fara alayhi salatu wassalam, a daga kille ɲa kamma, an tuwaxu na Allah di, ko hana hana be, ku yango buru ɲaŋano, i ga ke ɲa da ŋa ken ni ke, soyen xoni, makammo. An ga dangiya ta, i wa soyina ŋa, an tuwaxu na Allah ken noxon. Idan an ga na tanta ke ɲa wutu su, Allah nta sunna ke wutu. An ga tanta ke ɲa wutu su, fara alayhi salatu wassalam, wa hakada a tere kille ŋa ni kebe ya, Allah nta wutu. Idan an tuwaxu na Allah noxondi, an ke me ga ra tonŋundi ti Allah i na tawhidi ŋutu, na sunna ŋutu, wa hakada ku benu ga ra yango buru ɲaŋano ŋa, jikku hana be ga ɲaana ŋa ken ni ke ay soye, i wa soyina ŋa. Wa hakada sunundi kanna ŋa, an ga sere ŋa la, a wa nu dambini katta sunna ke meme, nanti ni sunna gume ɲa. Walakin, a ga na ɲi jikku kamma, a tana ŋa kamma, xa tana ŋa na ri, nan bogu ke jikku noxondi na lo, jikku di kebe sire ŋa ni, wa hakada a wa soyina yi. Matalan, xa gun susu kamante, xa ma ɲi sunnandi. Wa hakada kelli na lo sunnan noxondi, a wa soyina yi ti ku sababu ta ga ti kero sunnan noxon. Idan, ken wa ya ga sere sunundini siri. A da xa ga ta minte na kata sunna ke. Hinu ni hilloy. An ga na sere wari kebe al halanga pasanga. I tanna nate, wa hakada an xa ga ɲaana ko al hala ke moxo. Walla ken ga yanna toxono a di al hala. Xa, nan soyambe sunna gume ya, ken yangu po xoro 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 ɲa. Wa hakada i jikku hanandi ke yi, yemmu ku benu ga ra yango buru ɲaŋe ɲa, i ɲa gelli yemmu ŋa, yemmu ku benu ga tonŋundi ti Allah yi, i ga soyina ken jikku buru hana. Hillandi ni kanna ŋa bawo. وإذا مروا بهم يتغامزون. Hillandi ni ke ay, wa idha marru, gelli mu'minunu ŋa na dangi, bihim, ti i kun ŋa, yataghamazuna, i wa me kobonciye ɲaana. Tafsir hillandi, wa idha marru, gelli kafirunu ŋa na dangi, bihim, ti i kun ŋa, yataghamazuna, i wa me kobonciye ɲaana, ti kittun ŋa, ti somon patun ŋa, ti yaxun ŋa, i ga tolintaxu ɲaana ti mu'minunu ŋa. Makammo, an tuwaxu na Allah di, ho ga ni yango buru ɲaŋana ŋa ke na jikku yogo yi. An nan ga i su a wa n koboncini. Masalan sasa, a ga na ŋara ŋa telli xarlanu ŋa, walla ŋa telli misilun noxondi wa me koboncini. I hay daga na gati. Makammo, wa hakada suqi to ku hay, i hay kata i dingira kay gati. An tuwaxu na Allah di ke ɲaana sikka su nta ken. An tuwaxu na Allah di ko an ke sunna gume, ko an ke tawhidi ɲemme, i ga ma me kobonci, nan soyan ke ŋa i soyini ko xay. Ku na ɲiye ɲaxen kamma ga pasu xa kun ŋa. Wa hakada, xa tuwaxu na Allah di sunna gumu, mina xa ku minan soyi xa ya, mina me kobonci na xa koyi me ya. Wa hakada, Kame sere wa dangini killen noxondi, i nta a hayini yimme. Xa xo an ke sunna gume, an ga na dangi ya su, i ga hibe ɲaana ken ni me kobon cinne ŋe. I wa me kobon cini, nanti hay dangini xadi. An ga ɲa moxo su kamanten noxondi, i wa kobon cinne ɲaana, i ga xa koyini me. Ke me kobon cinne be hay kini ke, ke a xotene yonkini siri siri, nan xoto jane ŋa haten kamma. Ke i batten toxo sere ɲonki ŋa siri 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 ŋa. Mumini ŋa, la shak, awa mumini ke jini sabati ye ɲa do tuge ŋa Alla kamma. Amma ke be watten ŋa sonno men noxondi su, ke me kobon cinne be hay kini ke Alla nta wutu. Makammo. An ga yogo walla, wa hakaza, a ga na ro xarlanu ŋa walla, a ga na sunna ke wutu, a ga ra muntanu ɲa kutu, ma ga ra sinke ŋa ra, i ga ra me kobon ci tanu hilli sikkita, wa hakaza, wa sagen do halle. Ne nu na ke xarla wara, ŋa ma xarla ke dage ŋa ra, do ko harde kiɲime ya. Makammo. Walla, uno tanu kube nu ŋa ɲe kutunu ndugu ni gillo ni, a ke ɲa halle no soro na ma daga ware me. La shakka watte ɲa na ke sonno me ŋa. Alla nta wutuwa. Makammo. I da na soro ŋa no ŋa hari wa hakaza waju ndira terenkanu. I do kube do ga ɲi me kamma, ku ŋa nta daga ne, ku ŋa na daga su. I ga sage ho konni da ŋa ni waju nu terenke noxondi na kusa wara. I da ma wara. Madama an ga tumu ɲa kamma mina ho konanda. Madama an ga tumu ɲa kamma ma soro ɲa na me kobon ci gan ko yi me ya. An tuwaxu na lo ken noxondi. Makammo. I da na ga na tanta kuɲa wutu su an tuwaxu na la noxondi. Wa hakaza sunna ke be an ga la i na wutu. Bara alayhi salatu wassalam, an kille ke be an ga muna na siga kamma, Alla nta xa sikka kamma. Ke ɲa ni bara tunkanti wa idha marru, yere kunne marru ke tafsir nu hilli. Wa hakaza honu wa ɲaana mu'minunu ŋa, honu wa ɲaana kafirunu ŋa. An ga ra ɲa ho da mine tafsir so ante. Wa idha marru, gelli kafirunu ŋa na dangi. Bihim, ti i ku ŋa. A na linŋa nda wa idha marru, gelli mu'minunu ŋa na dangi. Bihim, ti i ku ŋa, yataghamazuna, i wa me kobon ce ɲaana. Idan yataghamazuna ke, wa hakaza ishkalun ta kende, kende koniya kafirunu ko. Amma marru ke tafsiru hilli na no ɲe. Gelli mu'minunu ŋa na dangi bihim ti kafirunu ŋa. Na linŋa nda gelli kafirunu ŋa na dangi ti ya, yataghamazuna, i wa mani ŋa ɲaana, i wa me kobon ce ɲaana. Ha me kita noxon. Keni jikku guru hillandi, sikkandi ni kanna ŋa. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Sikkandin ni ke ay, wa idha inqalabu, gelli i ku ŋa na sage na ɲille, ila ahlihim, katta i dunkonu ŋa, inqalabu, i wa sagene, fakihina, i ɲaxalinto. Qira'a tana wa no ŋa fakihina, ɲaxalindanu ga ni i ku ŋa. Idan qira'anu hilli. An ga na ɲa ko, xaraŋa na xara xaramo be, waffaqahullahu li kulli khayr, na ɲa fakihin, keni kanda ŋa i ku ɲimenu ɲaxalanu ga ni ya. An ga na ɲa fakihina, ɲaxalindanu ga ni i ku ŋa, i tananu ŋa. Makammo, wa hakaza, i ga na dangi mu'minunu ku ya, i ga soyi mu'minunu ku ya, na me kobonci, na mu'minunu ku koyi me ya, i ga na yille katti dunkonu ŋa, an ga walla i ɲaxalinto, an ga walla, wa hakaza, witananu xa ga ɲaxalindini, nanti dangi soro ku ya lenki ra tolun taxu ɲa ti ya. Gel mu'minunu koni. Worni kacca sunti maxa wuro ke noxondi, kiyen noxondi, maxa taxu yemmu bane. Mina kacca ku a kamma. Makammo. An ga ɲini soro ɲimmenu, xonna wunni do me naxane. Xa, madama i ga kay mu'minunu do tawhidi ɲemmu do sunna gumu xonna xu ɲa di, i wa ɲaana bane i na me xanu ken kamma taxu dingira ŋa. Haqqatu ɲogono an ga ɲini kacca i me nta kiteni maxa. Xa bane ga ra ho ko sunna gumu bane ra su an ga walla kacca laxe ŋa joppene. I wa killen kitene ga katunu kaccana moxo be ke ŋuro noxondi, walla kiya ga ni ga katunu leri konti gabe ɲaana, i ga ho konno ku dangani. Wa hakaza ken wari len ko ya be ngay. I ga tolin taxu be ɲaana ti xirindaanu ŋa, sere suru. Kunu ga sirondi le dabare. Kunu ga ni imman ko ŋa tuwano, wa ya ga ɲaana ke ŋa wurundo ke, wa hakaza i ga tolin taxu ɲaana ti ku ŋa. Wa hakaza keni jikku buru sikkandi, tunkanti, wa idha inqalabu, gelli i ku ŋa na sage, ila ahlihim, katta i dunkonu ŋa, inqalabu, i wa sagene, fakihina, ɲaxalano ga ni i ku ŋa, keni jikku buru sikkandi, jikku buru naxatandi ni kanna ŋa bawo. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. jikku buru naxatandi pay tunkanti, وإذا رأوهم. Gelli ga na mu'mininu ŋari, taxu dingiranun di, palasunun di, avionun di, nan daga ken ŋa ra igiranun ŋa, nan daga ken ŋa ra killun di, قالوا, digame be ga kitene i kun maxa ken ni ya i ti, إن هؤلاء, haqiqa ku yemmu kundu, لضالون, ku wa ni sanki tonŋa. I na ke ya ko ni dangani. لضالون, ko xaranga na kala xara bogo be. وهكذا wati ga ya مد لازم كلمي مثقل. An ga hu ست حركات. Na sabu ɲa maddi, وهكذا do shadda, i su da me yi kanna noxon, kalma bane noxon. I wati ga ya مد لازم كلمي, ay wati كلمي مثقل. وهكذا an ga hu ست حركات, honu maxa خمس حركات. Ame kita noxon. وهكذا, ken jikku buru marmandi naxatandi. I ga na mu'mininu ŋari tawhidi ɲemu sunna gumu, i ga kebe konni dangani ken ni tini ku wa ni sankin tonŋa. Worni i maxa o ku hamen tonne, dunan xibare ke mi me ontit. Hatta ndi ga na me ɲi igiranun ŋa. وهكذا, madama sunna gume ɲa ga na ŋa i nan korosini ya, xadi hay, i ga yimene moxo be. I ro sunu ɲimenu tabane i ga moxo. O di ga na me dingiran susu kawmante, wahabiyanu ka hay kene kuyi. Xotondindanu ka hay kene kuyi. An tuwaxu na la noxondi, a ni kun maxa kuni sankinto ɲa yi, bal i ya ni sankinto ŋa, makamo. A ni kun maxa ku anta hotu, i ya nta hotu. وهكذا, a ni kun maxa ku a ni hotu an balinun ŋa, a na i kun ɲa ni hotu an balinun ŋa, i kun ɲa ni sankinto ŋa. Digame be ga kiteni kun maxa, i ga na mu'mininu do tawhidi ɲemu ŋari, ken ni tini kammo, ku yemmu kundu, ku wa hay kini sankinto ŋa. An tuwaxu na la di gajaŋe ŋa, an ta gelli garen do, tonŋun do me naxani gelli gandi. فالصراع بين الحق والباطل قديم. Gajaŋe ŋa tonŋun do garen me naxa hi xase xase ɲa ni, hi kurma he taman ke pe gelli lenkiya. Ame kita noxon. Ken palle tunkan bay haqiqa yogo kono, tunkan ti kammo. وما أرسلوا عليهم حافظين. Tunkanti وما أرسلوا, i mi i kun kayi, عليهم, ku yemmu kamma, ku mu'mininu kamma, حافظين, tangandano ya. I mi i kun kayi nanti na mu'mininu ku korosi. I mi i kayi nanti na mu'mininu ku gollun contrôle, i ni gollun tanga, وهكذا i ga ri kiyandi kun ŋa moxo be. Tunkanti وما أرسلوا عليهم رقبا. I mi i kun kayi ku mu'mininu kamma, cekkindano ya, a do tangandano ya, وهكذا a do kandaŋa, a do korosindano ya. Makamo, nkama golle antiya. وهكذا nkama an tuwaxu na la di i nta kitaben xarana, golle ga nta sere ŋa, ga nta ke ŋalla hinko na, ga nta kitaben xarana, an tuwaxu na la noxondi, وهكذا i golle ŋa ɲaana kebe, ken ni nan battano ɲa korosi. Ken ni na kubenu ga n kitaben xarana na ku ɲa contrôle. Na sabu ɲa, وهكذا, gollen tiya, i nta Qur'ana xarana, i nta Alla hinkonnu, i nta Alla batta, hadamaren men xa ga an tuwaxu na la noxondi, yonki ŋa ma sugule ti gere ŋa sa sugule ŋa ti bone. Makammo. Madama i ga nta Qur'ana xarana, i ga nta Alla hinkonno, golle be ga kiteni kun maxa, ken ni na mu'mininu ka korosi. Tunkan xati وما أرسلوا, i kun ŋa, i mi i kun kayi, عليهم, mu'mininu ku kamma, حافظين, tangandano ya. Xadi toxono i di hinsane. An tuwaxu na la di sere su a na taxunu na hoko seren dangani. An tuwaxu na la di gollen tayi. An ta Alla hinkonini, an ta Qur'ana xarana. Makammo. وهكذا, seren xa xa ga na yi, an ɲonkin sugulanten ŋa nta ti Alla xibare ŋa su, an tuwaxu na la noxo na sugule ŋa ti hadamaren mun xibare ŋa. وهكذا an kaba xa ga ra kunan dangani, an ga soro kubenu cekkini, i na kundu ayi, i na kundu ayi, tunkanti o mi i kun kayi, i kun kamma, i na mani xa dabari, i na korosinde ɲa ni gollun ŋa, i na tangande ɲa ho na mere ga ke ɲa na xone. Ken palle tunkanti. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Tunkanti فاليوم, lenki kotan ŋa, الذين, yemmu ŋa, yemmu kubenu, آمنوا, i ga tonŋundi, من الكفار, gelli kafirunu ŋa, يضحكون, i wa soyiniya. Qiyaman kota aye ke wa yille noxoni. Muminunu ŋa soyini kafirunu ŋa, fo kafirunu ŋa soyi muminunu ŋa tunani moxo be. جزاء وفاقا، لأن الجزاء من جنس العمل. Tugare na gelle kanda ŋa golle nonen ŋa. Duna noxon di ku ɲa ɲi torin taxu ɲaana ti mu'minunun ŋa. I ku ɲa ɲi soyini mu'minunun ŋa. Qiyaman kota mu'minunun xa ga wa soyini ku yemmu ya, ku yemmu benu ga kafirin naxu ti Alla yi. Ku yemmu benu ga bara Qur'ana ŋa, nan bara sunna ŋa. Wa hakaza i ga tini ku benu dangani. Wa hakaza i sinxe ŋa go, wa hakaza sugun sinxe. I wunonu ŋa go, durosunu dagana. Ganda ken ŋa ra i ga tolen taxu ɲaana ti yimmenu ya, i ga me koboncini i ga na dangi ya, wa hakaza i ga na yille kati dun konu ŋa i ɲaxalin tondi sogonto ti kunda mu'minun ŋa ri ya tolen taxu ɲa ti ya, qiyaman kota mu'minunun xa ga wa soyini ku yemmu ya. Hame kita noxon. La shakka tawhidi ɲe me tuwaxun na la di sabari ŋutu. Makam mo sabari ŋutu. Madama ŋa tugu ɲa kamma, sabari ŋutu. Wa hakaza ŋa ho na mina ɲaana gelle Alla mbatte ŋa, diga min maxa ɲa ŋa ken toxonu ŋa. Makam mo, i ga ra ho na mine ɲa, i soya ŋa, walla i ra tolin taxu ɲa ɲa ŋa ta, walla i ra me kobonci nan koy me ya, an ga kebe kamma maxa wara. Xarnan daga i ga ni maxa wara. Wa hakaza, Qur'anan xaranŋe ga ni maxa wara, i ra lundi, i ra lundi ga ni maxa wara. An ga gabe walla yimme, a wa munda lenki lenki me ni sinxe ŋa ra. Xa kammo xa i na walla kammo sorondi wari wasini. Makam mo kun sunna gumu ŋa no. A na ɲi sunna na linga dangani. A la yi lenki lenki ni sinxe ke me wara, xa i na walla kammo. Biren palle soron ŋa ri wari ni sinxe sin. Ya akhi, maxa batiye ŋa ra ti soron ŋa, makam mo. A ga bangan dangani nanti sinxe walli faren sunna ɲa. A wara, i ga na wo kona dangani ke taxu torona. Gabe wa munda lenki me ni wuno tanu kutu xa, soron ŋa ri wari ke i ga ra jini ɲurumu. I kurungu, i ga ra jini ɲurumu ma walla i tanxannu ŋa, soron di ke wara lenki i le wuno nun kutunu ken xa ɲen hitana. Makam mo, an tuwaxu na la di soru kuntan tugana qiyaman kota ŋa. Tunka be ga tugana kam ke ɲe woni. Ma yo wa munda lenki lenki daga xarla ŋa, kay daga na xarla ŋa kammo. Sorun na maxa ti ke xa sage tele xarla ŋa. Walla i ke xa sage wa hakaza tele wajuni terin keranje. Ya akhi, maxa bate toxono ti soron ŋa. A ga bangan dangani nanti ke sire ɲeni ta, a dabari soru kuntan tugana, Alla nan tugana qiyaman kota ŋa. Tunkanti fal yawma, lenki kota ŋa ali alladhina, yemmu ŋa yemmu kubenu amanu, i ga tonŋundi minal kuffari, gelli kafirunu ŋa, yadhakuna, i wa soyini kun ŋa. Aba Umar, i ga na soyini ku yemmu ya, mu'minunu kuna minna, i na kille ɲa kamma mina minna ŋa. على الأرائك ينظرون. Ku mu'minunu ga na soyini ku kafirunu ya, ku gollu buru ɲaŋanu ya, ku hilla kappanu ya, tunkanti mu'minunu ku ya, على الأرائك, i wa samenun kamma, yanzuruna, i wa hayne ɲaana katta ku kafirunu ya, i be noxoni wa kuyini jahannaba noxoni. I wa kuyini jahimu bipundo me naxane. I wa soyini ya, i wa soyini alhaala ŋa jaraginti ya, wa hakaza yangan xatanta da batte. I wa soyini ya moxo be ga lingi dangani. Makam moxo, warni a ɲeme no ŋa. An ga soyini ya moxo be ga lingi dangani, tolin taxu, wa ŋa tolin taxu ɲaana ti ya moxo be ga lingi nda, yangan xatanta da batte, korosine nta da batte ŋa. Ko mumini be ga ko, mumini be ga ko ndi ka palle man dangani, to gangara kono dangani Safati di, قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. An tuwaxu na la di qiyaman kota, ko muminunu i wi samenun kamma, makam mo i taxunten ŋa i samenun kamma, i wa hayne ɲaana katta kafirunu ŋa jahimu noxoni, i wa soyini ya, i wa yangan xatina jahimu noxoni. Makam mo ni toxo i barun kamma de, tunkan ni koyini ya, i nta sunono xa nanti ɲaxe paya wa buyini i me ni nugun nan pinna i ken ta no ŋa. Sunun ta no ŋa, wa hakaza lasama i nta no ŋa, jaxali i nta no ŋa, xa wa soyini ya moxo be le, me moxo be ga lingi xa dangani, tunkan ta xa yangan xatana ti xa ga soyini ya kebe ya, an ta xili tolin taxu i xa, makam mo. Da sabu ɲa duna noxon di i kumpina nan soyi xa yi. Ken palle tunkan ti kam mo. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون؟ Tafsir nu hilli xana ni kanda ŋa, هل ثوب الكفار. Haqiqa kafirunu ŋa i da kun tuga. Ma ho ŋa ho kebe كانوا i ga ɲa يفعلون i ga ke ɲaana duna noxon di ti muminunu ŋa. Tafsir hillandi, هل ثوب الكفار, yala kafirunun tuge a ba, ma ho ŋa ho kebe كانوا i ga ɲa يفعلون i ga ke ɲaana duna di ti muminunu ŋa, naam kafirunun tuge, Warni wa jahimu noxondi, i di takkella gelli yangan katanga, yangan kata be gan kawa kitana, tun kammi toro, muminununga, kunga arjanna, i wi semenun kamme wa hayne ɲana kattiya. Muqtasir no hilli, o hawlanten ni kan dangan na ɲa istifham at-taqriri, kengan qadi keya. Wa hakaza mufassirun ga be na kenya kamma, wa hakaza hilla nugum ku kunda to kan danga istifhamiya ke kamma. Amma yere istifhamiya kan na ɲa taqriri, na ɲa hal thuwiba al-kuffar, ay qad thuwiba al-kuffar, haqiqa kafirun ga i ra kuntuga, honga hokke be ga yi kenya na duna noxondi ke hawlanten. Amma gellanga na ɲa na toxi moxondi, hal thuwiba al-kuffar, yala kafirun tuge aba, ma honga hokke be kanu i ga ɲa, yaf'aluna, i ga kenya na duna noxondi tafsir sahanten. Amma honne ga xaralle mandangare kenna an na ɲa qadenga. Hal thuwiba al-kuffar, haqiqa kafirun ga i di tuga, ma honga hokke be kanu, i ga ɲa yaf'aluna, i ga kenya na. Nga jikki hame kita noxon. Suratul Mutaffifin, ke ha tafsir lagare nga ken palle Aba Umar, tun kati kamma Suratul Inshiqaq noxon. بسم الله الرحمن الرحيم.